Ca thia̱a̱ŋ kɛ mal. Ɛ tɛ lɔaac mi di̱i̱t kɛ gua̱a̱th ji̱ Kuoth ɛ ka̱m kɔnɛ kɛ kui̱ ŋi̱i̱cädan ɛn ŋi̱i̱c kɔnɛ kɛ quarter ɛmɛ. Min ŋi̱i̱c kɔnɛ walɛ nɛmɛ ŋi̱i̱c kɔn kä cäŋ kä 5. Kä banɛ lat ni tuk ca̱ŋ lɔ̱ŋkä. Duuni jɛn banɛ ŋiɛc ɔ. Ɛn bi Kuoth kɛɛl kɛ yɛ gua̱thnikun diaal tin te yɛn thi̱n. Bɛ yɛ yuɔp kɛ lua̱ŋdɛ kä bɛ kɔn ka̱m li̱eŋ kä ruaacni ti nyi ŋi̱i̱c kä te gɔw ti̱ti̱. Te ba ŋi̱i̱c kɔn ti. Kui̱c bi kɔn ruac kɛ kui̱dɛn walɛ nɛmɛ. Pek duri kiɛ kui̱ duri rɛwdɛ. Jɛn bi kɔn ruac kɛ kui̱dɛ mɔ. Walɛ nɛmɛ banɛ laŋ. Laŋnɛ. Jɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Kuoth in thuɔ̱k kɛ tëk. Cakɛ bi nhiamdu kɛn thaak mɛ Kuäär kɛ lɛr lɔc tɛth mi di̱i̱t. Kui̱ gɔɔy kädu kui̱ nhɔkädu. Mi ci yop tëk dak kä ci gaŋɛ. Rɛy ni̱ni da̱ŋ bäkɛl diaal. Kä ci kɛ nööŋ cakɛ thia̱k kɛ wä rɛy lɔ̱ŋ kädu kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Käm nɛ i̱ liak Kuäär kä käm nɛ i̱ puɔ̱ny. Kɛ ɣöö ci kɛ yop rɛy lätni pua̱a̱ny. Kä bakɛ rɔ lɔ̱ŋ kɛ lua̱ŋ Yiëë kä min ci rialikä kɛ kui̱da. Ɛn i̱ bo̱th nɛɛku diaal rɛy wa̱a̱ kɛɛliw kä gaŋkɛ. Kɛ gua̱n jiäkni bo̱th nɛy kä bakɛ ji̱ guɔ̱ɔ̱r. Ja̱ŋ liɛŋda kä thuɔ̱k biɛ bo̱th rɛy kä mi biɛn latdɛ. Kɛ lua̱ŋ Yiëë kä dumin gɔaa rɛl lo̱k. Bɛ rɛyda kä bakɛ te rɛydu thiecni ti diaal cut Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Ya, tɛ lɔaac mi di̱i̱t wee bi kɔn ruac kɛ kui̱. Kɛ mɛ yɛ canɛ liŋɛ. Pek duri rɛwdɛ. Jɛn bi kɔn ruac kɛ kui̱dɛ mɔ. Dämaari kä nyiamaari. Nɛ ca lat wanɛ mɛ te kɔn kɛ mi. Ca ka̱m kɔn mi dee kɔn rɔm kɛ wi̱c. Kä bi kɔn jek thi̱n ɛn in banɛ rɔm kɛ wi̱c. Ɛ diit cio̱kä 46 bäth 10. Jɛn min banɛ rɔm kɛ wi̱cdan. Cɛ lar inɛ. Palɛ rɔ piny. Ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ ɣän Kuoth. Ɣän ba kap nhial rɛy duri. Ɣän ba kap nhial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛn ŋuan ti ci Kuoth kɛ lat. Duɔ̱ɔ̱p in dee kɔn ŋäcni jɛ. Cɛ la ba kap nhial rɛy duri kä ba kap nhial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ya kɛn ti̱ti̱ banɛ kɛ dhil liɛŋ ɛŋu ko̱r Kuoth ɛmɔ. I̱ dee kɔn ɛ la̱t. Ma lät kɔn ti̱ti̱ kɛ jɛ mɔ. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci Kuoth ɛ nɛn kä nɛy diaal tin ŋa̱th kɛ jɛ. Ya la kɛn ɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci ben kä kɛ. Ci kɛn a go̱o̱r dee kɛn ɛ lip kɛ päl piny. Ci kɛn guic ni waŋ Kuɔth kɛ min bɛ la̱t. Ɛn wanɛ mɛ ci Kuoth kɔn la̱r ɣöö palɛ rɔ piny. Ɛn päl piny tëëkɛ luɔ̱ɔ̱ni ti ŋuan ti dee kɔn kɛ dhil guic. Ɛŋu jiök kɔn Kuoth, ɛŋu jiök Kuoth kɔn nɔ palɛ rɔ piny? Ɛŋu cɛ nɛn kä kɔn nɔ? Rɛy tëëkɛ ŋäth kä min ti kɔm thi̱n. Ɛn tëëkɛ mi ci Kuoth ɛ nɛn. Ko raan mi tëëkɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ la ti wa̱a̱ny wa̱a̱ny. La diɛɛri rɛy cäri. La duali bä. La käpi ti ŋuan. Kɛ kui̱ri kä min ci ben kä raan. Ram ɛ ŋɛth kɔnɛ. Cɛ kɔn lar ɣöö bi kɔn ɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö jɛn Kuoth. Ɛ jɛn Kuoth mi lät ŋu? Ɛ jɛn Kuoth mi dee tin diaal tin cuc kɔn kiɛ ri kɔn Dee kɛ thuk kɛ mi lätdɛ kɛ jɛn. Ciɛ diɛɛr ran kiɛ nyin cuc kä tin car kɔn kɛ ciɛ kɛn dee kɔn luäk tɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn mi ci Kuääran ni Kuoth a lar kɔn ni ɣöö pal rɔ piny. Ko ŋa̱c jɛ i̱ ɣän Kuoth. Ba kam nhial kiɛ ba liak rɛy dori. Kä ba liak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Duundɛ cap in ba liak Kuoth rɛy dori kɛnɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ mi ci Kuoth luɔt ɛ ŋa̱c ɛ nɛy din bi liak ŋa̱c ɛ kɛ. Ciɛ mɛ liak kɔn ɛmɔ ɛn täämɛ. Ciɛ capdan ɛn ɣöö bi kɔn Kuoth go̱r. Ɛ cap in ci Kuoth rialikä min cɛ kɔn go̱r kɛ jɛ. Banɛ ruac kɛ kui̱ nɛɛni da̱ŋ diɔ̱k. Ti ci te rik ti bɛc bɛɛc ɛlɔ̱ŋ rɛy teekä, rɛy ŋäth kä ruac Kuɔth, kiɛ lat, kiɛ rɛy latdiɛn kä ruac Kuɔth. Ram in nhiam ɛ Moses. Moses cɛ rɔ bar kä Egypt. Cɛ wä ro̱o̱l dɔ̱diɛn. Cɛ wä te run 40. Ɛn ëë lät ɛ ram mi di̱i̱t mi jiɛc kɛ run ti 40. Wee yɛn i̱ det rɛy ca̱ŋ mi bec bec. Ɛ jɛn la̱t i̱ cɛ wä jek nɔ. Ɛn gɔɔ wee det yɛn rɛy ca̱ŋ rɛy jɔaar rɛw. Guecä jɛ ɛn yɛ lithin kɛl mi ci Moses cɛ rɔɔdɛ pal piny thi̱n. Duŋ kɛn rɔ pal piny. Ɛn ëë gɔaa i̱ ci Kuoth ɛ nyuɔthɛ cɛ dee ben. Cɛ naŋ run 40. Cu mi go̱o̱r Kuothɛ cu kulɛ lat. Ram rɛwdɛ ɛ Jesus. Ɛ Yecu Kritho. Gua̱a̱th ëë ca jɛ buɔ̱ny. Ci Yiëë Kuɔth ben puɔ̱nydɛ. Kɛnɛ naŋ ni jɛ rɛy nath. Cɛ naŋ ni jɛ rɛy duaar mi nan. Kɛ gua̱a̱th in te naath thi̱n. Cɛ wä tekɛ ni naŋ di. Thilɛ pi̱t maathɛ. Kä thilɛ mi̱eth mi camɛ. Kä ni̱ni 40 tɔ. Cɛ kä rut rɛy cuc kä mi bec bec. Kä jɛ rum kä mi bëë kɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ luäŋ kɛ mi lätdɛ jɛ. Cɛ moc kɛ buɔ̱m. Ram in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ Paul. Kɛ run da̱ŋ diɔ̱k tëë cuc kä mi di̱i̱t. Kɔr gua̱th ëë cɛ rɔ riet kä Kritho Yecu. Ci Paul ci cuc. Cɛ te rɛy riŋni ti ŋuan. Bi kɔn ŋa̱c bɔŋ rɛy cuc kä Paul ëë ci cuc kɛ jɛ kɛ run da̱ŋ diɔ̱k. Jɛ mëë rial ɛ kɛ bä. Ɛn ɣöö bi thuk Kuɔth ci gɔw bɛ kɛ lat. Kä yɛn kɛ ɣän. Tëëkɛ ti cuc kɔn kiɛ thilɛ ti cuc kɔn. Thilɛ raan Kuɔth mi ŋäth Kuoth in thuɔ̱k kä tëk. Mi dee cɛy-tan ɛ päl ɛ cɛ moc nyin cuckä ti ce̱tkɛ tëë cɛ lät kä nɛy tin ci kɔn kɛ kuɛn. Ɛn nyɛ maari kɛ dämaari. Rik diaal tin bä kä kɔn. Riet bum kä lɔaac in ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn ɛn ɣöö palɛ rɔ piny. Bi min bi Kuoth ɛ la̱t bɛ la̱t kɛ kɔr pɛl kädan piny kɛ rɔ. Kä Isaiah cio̱kä 2 bäth 11. Tëë mi ca lar kɔn thi̱n. Mi pɛr kɛ riet ca lat wanɛ mɛ. Go̱o̱r ni wä bɛr kɛ wä bi kulɛ cop lɔcdan. Ce̱tkɛ mɛ ca lat ɔ kɛn buk ɛ pay wee. Bäth 11 yɛ kɔn jiök nɛ. Ba ji̱ liakä jakä kɔc. Kä ba liak kacädiɛn luɔc piny. Ani Kuoth Nhial kärɔa ba liakɔ. Ɛn cäŋ ɛmɔ. Min go̱o̱r Kuoth ɛ kä kɔn. Min go̱o̱rä kä yɛ kä go̱o̱rä kä ɣä. Ku banɛ rɔ pal piny. Ŋuani diaal tin ci Kuoth kɛ rial kä rɛy Yecu Kritho banɛ kɛ jek. Ciɛ kɔn tekɛ cap tɔ mi käm kɔn ɛ Kuoth, a Kuoth tekɛ cap mi lätdɛ kä kɔn. Ɛn cap ɛ cɛ lät kä kɔn bi kɔn kulɛ ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn bi kɔn tin diaal tin cɛ rialikä jek kɛ jɛ. Tin diaal bi kɔn kɛ jek, bi kɔn kɛ jek kɛ päl piny rɛy tɛ̈kä ŋäthkä. Ɛ ɣän i̱ a jɛn gua̱a̱th in bi kɔn pek thi̱n mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Tëëkɛ ti ŋuan ti ca lat wanɛ mɛ kä la̱ŋ ɛmɛ mi ri pinyɛ. Te ŋak nɔm ni ti ŋuan ti latkɛ ɛ naath. Carkɛ jɛ raan ci Kuoth ɛ pal duer. Kuoth mi cɛ raan pal duer ɛŋu bɛ duer? Ɛŋu dee lɛ nyuuth nhökdɛ mɔ? Bɛ nyɔk mi nyuuth ɛ jɛ raan. Kä mi päl raan duer ɛŋu bɛ mi jiɛk lat mi bɛ jek ɛ bec? Ce̱tkɛ lia̱a̱ bec bec ɛ ti kɔn thi̱n ɛ. Dee Kuoth ɛ ŋot bä nyuth nhökdɛ kɔn kä jɛn moc kɔn kɛ riɛk mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ɛn i̱ ciɛ Kuoth moc kɔn kɛ duer ɔ. Di nhökä dee tëë thi̱n. Cɛ nyuɔth kɔn rɛy Yecu Kritho. Kam nhial kɛnɛ piny nan ɛlɔ̱ŋ. Cɛ cɛ kɛ Africa, kä cɛ cɛ Europe, kä cɛ cɛ Australia. A kam nan. Kä ci Yecu jiɛɛn kiɛ ci Kuoth jiɛɛn ni nhial liɛn thɔŋɔ bi piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ kui̱dun kɛnɛ kui̱da. Car jɛn pɛn i̱ ci pɛn kɛ Cɛytan. Cu Cɛytan pɛn. Kä cua jɛn duɔ̱ɔ̱p in pɛn kɛ raan bä kɛ ɣöö ci Cɛytan pɛn. Cɛytan duŋ kɛnɛ pɛn. Thilɛ rat dɔ̱diɛn mi dee raan ɣɔam kɛ la̱t kä mi jiääk. Ɛ jɛn Cɛytan ɣɔm raan ɔ. Mɛ ku kɔn lɛ cuuc kɛ jɛ mɛ walɛ. Kä ŋot ɛ bä go̱o̱r kɔn lät Cɛytan i̱ dee kɔn la̱t ni kɛ. Ɛn gua̱ndan ni Kuoth. Cä kɔn dee lät kä mi bi kɔn nöŋ lia̱a̱. Cä kɔn dee lät kä mi bi ciaŋdan jiääk kɛ jɛ kamdan kɛ jɛ. Ɛ di̱t lɔaac ran ëë cɛ jek kä cɛy-tan. Mëë ca mɛt kɛ jɛ kɛ kɛn nyin mɛt kä diaal tëë ca mɛt gua̱ndɔɔŋdan kɛnɛ mandɔɔŋdan ŋot kɛ mi naŋ kɛn kɔn. Dupni diaal tin gua̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p Kuɔth. Ku nyin di̱t kä lɔaac diaal. Tin canɛ wäth kɔn tuɔm thi̱n kɛ tin ci naath kɛ rialikä ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kɛ ɣöö guic kɔn kɛ tin ci Kuoth kɛ rialikä kɛ kui̱dan. Ca kɛ guic kɛ wäŋ ti̱ti̱, guic kɛ kɛ wäŋ yieekä. Ci ni diaal tin ci Kuoth kɛ cak kiɛ tin ci Kuoth kɛ kɛn. Cikɛ rɔ riet jɔ̱ɔ̱r kä Kuoth. Wala ni ti jak ni loc Kuɔth kä jɛth. Duŋ cɛ tekɛ pɛ lɔaac piny. Ci ɣɔw dee ŋot wanɔ. Ɛn wanɛ jɛ kɔn ji̱ Kuɔth ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kä min ci Kuoth rialikä kɛ kui̱dan. Ko ji̱ dueeri mi cikɛ rɔ mat. La kɛn ŋot la ji̱ dueeri. Thilɛ mi gɔaa mi dee mɛt bä raar kä mi lät kɛnɛ. Cärkiɛn mɛn lo̱ckiɛn. Bikɛ ŋot ci kɛn bi la ni min go̱r Kuothɛ. Ɛn cär kɔn. Gua̱n jiäkni kɛ pɛc ala nyin kɛ. Duŋdu ti Kuoth kɛ luɔ̱ŋ. Mä wanɛ wi̱dan luɔc kä Kuoth. Bɛ min go̱o̱rɛ bɛ la̱t kɛ kui̱dan bɛ dhil la̱t. Mi cɛ rialikä ɣöö bi Yecu ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi kɛ ri̱ŋ mi ce̱tkɛ ri̱ŋ tekɛ yɛ mɔ kä tekɛ ɣä. Ci ŋa̱a̱k nɔm cɛy-tan cɛ thuɔ̱k. Ɣöö ri̱ŋ mi, ram mi tekɛ ri̱ŋ kɛnɛ riɛm. Dee riet Kuɔth dhil liŋ. Kä dee kɛ yop. Ce̱tkɛ ŋut lueek ni kɛ da̱ŋ wal. Ci Yecu kɛ yop kɛ ri̱ŋ ce̱tkɛ ri̱ŋ tekɛ kɔn. Amäni ji̱ kɔaarɛ bä. Ku thilɛ mi dee la̱t mi ca kɔn käm luaŋ thi̱n ɛ Kuoth. Ci Kuoth kɔn dee ŋi̱eec kä bɛ thil luaŋ mi käm kɔn. Kä ŋäcɛ jɛ ti kɔn kɛ gua̱n tɛr mi bum ni jɛn kä kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mi kɛ kɔn lath ker Kuɔth. A luaŋ bum kä mɛ go̱o̱r kɔn ɛmɔ i̱ dee kɔn tiam cɛy-tan ci Kuoth rialikä kɛ kui̱dan. Ɛn i̱ go̱o̱nɛ jɛ. Go̱o̱nɛ jɛ. Luɔ̱c cär kɔn thi̱n. Laŋ loc kɔn thi̱n. Bi mi lɛt Kuoth ɛ bɛ gua̱a̱th ɛ cop. Ɛn bi kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ kɛl kɛɛli. Gua̱thnikun diaal go̱o̱li. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Yɛn nɛy ti liŋkɛ ŋi̱i̱cni Kuɔth cɛ ka̱m kɔn ti kɛ gɔɔydɛ kɛnɛ nhökdɛ min di̱i̱t. Min cɛ kɔn nyuɔ̱th min ci kɔn dee luäŋ kɛ jek kɛ pɛl kɛnɛ ŋäc ran. Cɛ nyuɔ̱th kɔn kɛ ŋäcdɛ ɛn Kuoth. Ŋäc yieekä min thuɔ̱k. Ɛn ni piɛth ni rɛy yieekä. Ce̱tkɛ min ci Kuoth ɛ rialikä kɛ kui̱dan. Ɛ jɛn tiɛk in bi kɔn te thi̱n. Kɛnɛ kɔn ba̱ny piny ala rɛ̈ni. Cɛ kɔn kam cuŋ. Mi bi kɔn ŋiɛc kä bi kɔn bo̱th. Kä bi kɔn nyuɔth ci diaal tin a nyin yieekä tin bi kɔn naŋ nhiam rɛy Kuɔth. Ɛn bi kɔn Kuoth te kɛɛl kɛ yɛn diaal kɛl kɛɛli. Gua̱thnikun diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä bɛ te kɛɛl kɛ kɔ gua̱thni tin ta̱kɛ thi̱n a wäär a cäŋ däär a thiaŋ a bak wa̱a̱. Bi Kuoth te kɛɛl kɛ kɔn. Bi kɔn bo̱th. Kä bɛ ti cuɔm lɔcdan te canɛ liŋ ti. Banɛ laŋ. Laŋnɛ. A jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny. Lɛnɛ i̱ tɔ̱ lɔaac mi di̱i̱t kɛ gua̱a̱th ci ka̱m kɔmɛ kɛ thuk ti gɔw ti̱ti̱. Kɛn thuk ti̱ti̱ cikɛ thuk baaŋ kuäär kɛ thuk ti thuɔ̱ɔ̱k. Kɛ thuk kɛn kä ti gɔw. Gɛr kɛn cieŋ nɛɛni tin ca kɛ nhɔk kä ri̱t kɛn cɛrkiɛn. Kä bikɛ naath yalikä ɛn ɣöö bikɛ bɛ ŋa̱thdiɛn rɛp kä bikɛ cuɔ̱ŋ kui̱ Kuɔth kui̱du kɛ li̱eŋdiɛn kɛ thuk ti gɔw ti̱ti̱. Ani bo̱th nyin ku diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti liɛŋ kɛ ruaacni ti̱ti̱. Kä nɛy tin go̱r kɛ kɛ diaal cɛrkiɛn kɛ kɛn lo̱ckiɛn ɛ kɛ bee kɛ pɛth kɛ ɣöö ci gua̱a̱th ben kä Yecu. Ɛn rɛwdɛ cɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ. A cäŋ kui̱c nɛy cäŋdɛ. Riɛk tëë ci Yecu kɛ lar i̱ bi tuɔɔk. Cikɛ tuɔɔk ci Baibol kɛ lat cikɛ wä gua̱thnikiɛn. Ani teni kɛɛl kɛnɛ ku diaal. Riɛk diaal in cuuckɛ kɛnɛ liaw kɛ juath. Nyin jiɛth kä lɔaac diaal. Lathɛ kɛ tet kɛ duk Kuoth cakɛ. Wu guil kɛ guil kɔ kɛl kɛɛli. Ko bi pany kɔ jakä pɔl. Kä kɔ liɛŋ ni ruaacni ku ti̱ti̱. Ko bakɛ tik jek kɛ. Muc kɔ kɛ päl piny mi rɔŋ. Kɔ pal kɛ rɔ piny kɔ ŋa̱c kɛ jɛ jɛn ji̱n Kuoth. Kä jɛn ji̱n amɛn ba liak rɛy ɣɔaa. Kä jɛn ji̱n ram mi ba liak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba ji̱ liak rɛy dori. Ɛn nɛy diaal tin puany kɛ ji̱. Ɛn Kuäärä kä kui̱da. Bo̱th nɛy kɛ lua̱ŋdu. Bo̱th kɔ rɛy lua̱ŋ kä dumä gua̱kä thi̱nɛ. Muc diaal in ji̱ kam kɔ pithkɛ. Kä kɛ la̱tkɛ. A kɛ la̱tkɛ ruaacniku. Kuäär ce̱tkɛ min cikɛ cɔl moc kɛ pɛl thiɛkä mi ro̱ŋ kɛnɛ ciaŋ luthkä. Mi bikɛ ruaacniku liŋ kɛ jɛ kä bi kɛn kɛ guɔ̱ɔ̱r. Bum nɛɛku tin ci kɔc. Kä jiɛckɛ kɛ ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum. Wil gaarɛ ni kɛnɛ can kɛ mɛn Jɔ̱ɔ̱n. Rɛy cuc kä min tekɛ thi̱n. Runyni kɛ tin dak kɛ rɛy tɛɛr. Käm ni liak Kuäär kä käm ni puɔ̱ny. Kä län ni tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Thiec ni ti̱ti̱ diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Amen.